Hola amigos, tú queremos enseñar a cómo desbloquear su tesis de Cristina, que lo que tienen que hacer es clicar en el muro que abajo está el link también con el bot, aquí le dan un player, aquí crean una partida, esperan que cargue la partida, esperan a que ella y le sale Naclus, se va a ver las esmeraldas, ya sabemos que todos, pero por una estrella de basón se van a unos anillos grandotes, bueno, vamos cogiendo anillos, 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 anillos y más anillos. Matamos este enemigo. Lo que tienen que hacer es hacer una liana. Ya. Tienen que ir a esta liana. Y aquí. Escuchen con atención. Tienen que dar 3 veces a la izquierda. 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 Derecha. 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 Arriba. Arriba y arriba. Y escuchen un sonido de ring y aplastan. Enter y ya. Y aparecerá Sega TMM. Ya que les hará Sonic, y abajo bajan, bajan, bajan. Y aquí estará el Sonic. Bueno, espero que les haya gustado el próximo. ¡Chao!